Ndazuka bwino. Choyamba wani tiyamikire adadi chifukwa cha kukwanirisa malonjezo. Tikuziwa si zonse zimene mungakwanilise komabe nzako akati konzo umayenera ndithu nawenso utiko konzo. Ndi odala amene amaziwa ubwino wa nzawo. Ndiyeno ndi kwabwino kuwayamikira adadi kuti tapange encourage kuzina mwezo zimene zasalira kuti apitirize mwantima wa changu komanso mwantima wa luntha ndi chidwi chimene iwo ali nacho pakufuna kukonza Malawi. Timafuna tiyankhule za imfa ya Sister Victoria Bobby. Yehova amene ndi wodziwa kutonthoza atonthoze akubanja kwa Bobby komanso limodzi ndi kubanja la amuna wawo. Mwashoti kati limodzi ndi Amalawi tonse. Yehova atitonthoze komanso atikhudze andi atipembuze. Ndizomvetsa chifundo komanso ndizosakondweresa. Waferanji mwana waweni opanda cholakwa. Akuluakulu maka inu andale mukonjeza kwambiri. Kodi mioyo ya nzanu mumaitenga ngati ndi chani? Kodi mumaitenga ngati ndi ziweto? Yaniyo ndikumaitenga kukhala ngati mioyo 100%? Koma siku lina muzachiona chinameta khanga mpala. Ngati zikwe limalitengera msanja ngati ndilambo yanu, zikwe limalitengera nthumba ngati ndi chimanga, zikwe likumalitengera ngati kapena kuti ndi mtundu wa kumuzi kwanu, siku lina muzachiona chinameta nkhanga mpala. Ili ndi ziko zona mwana waweni kukamuombera chifukwa cha kufuna kufufuta maumboni. Kodi inu amene anakutumani ni ndani kuti muzichita kwaipa? Inuyo anakutumani ni ndani kuti muzichita kwaipa? Ni message chinali chifuniro chanu. Analakwa chani mwana waweni? Ati pipi tufufa tukuze ni chinthu chimukwena muchenjere ndi kusamalisa. Mukwena muchenjere ndi kusamalisa. Ngati simusamala ndi kuchenjera mukhoza kungokhala inuyo chikwangwani chooneka kumaso kwa anthu kuti mukuyendesa ziko ililo ndi inuyo, koma kuseriku kuli inu ake akatakwe amene akuyendesa zikoli. Inuyo kungosanduka kukhala ngati chikwangwani. Taimpo mumvese bwinobwino. Anyamata azikwanje ali kusero kumapita IMCP. Mosatengera kuti IMCP ndi Amalawi, anyamata yanala Malawi. Palibe umboni wina uliwonse, panalibe ubale wina uliwonse otheka kuti wachanene kumapita ku sero kumaka waona. Achina Jessica Bwira, achina Moses Kunkuyu, panalibe ubale wina uliwonse. Koma funso likhoza kukhala kuti ndi chifukwa chana makapezeka wanya panse walinga mbalume. Mmenya galu kuti uziwe mbuye wake. Mmene munawagwira iwo ajawa, mbuye wawo waziwika kuti ndi IMCP. Andi palibenso kufusa, palibenso umboni, sipakusowekeraso umboni. Andi mwaona lero lino afika pokumenyani kumphuno, alimbana nawo anthu aja mpaka na anthu aja atuluka. Iniyo mwagwanayo. Andi kungotuluka wiki ya nambala 2. Lachisanu lake ngati lisali loweruka. Anoma ni Chisale, Bambo Noma ni Chisale. Amena li Deputy Homeland. Anapita ku chani kwa Bambo Gangata ku celebrate ya Bambo Gangata. Anakayankhula mwana nanu Amalawi mwatitukwana mwatinyoza chani wati koma chimene tufuna kukuzani ndichi. Ifeyo tikhwimisa chitetezo ndipo musadere nkhawa za anyamata achikwanje. Inuyo mukhala safe andi muli safe. Ifeyo bola ngati tili moyo. Andi siku limene amayankhula zimenezi panangopita masiku awiri, mande lake ndi pamene amaphedwa mzimayi. Mukuona tu challenge ya IMCP. Zigawenga za IMCP challenge aboma. Muja amene amatukwanira apolisi kusero muja ndikumawatukwana ndikumawanyoza. Kodi atakhala ka munthu wachabechabe ngati ine mmene amatukwanira apolisi ajawo zigawenga zija, kodi simukana ndikwizinga? Simukana ndiwerengera milandu plus koma aja munawasiya akutukwana polisi kwanyoza kwa opyeza ali mu uniform ali pa ntchito yawo. Chikutanthauza chani? Lero lino Bambo Noma ni Chisale after kungoyankhula kungodusa 2 days or 3 days mande lake nzimayo yakuphedwa. Si challenge chimenecho?
kuti iniyo simungachite nawo andi mukuchepera. Mukuona bwanji pamenepa? Mukufunika kuti DPP musamale. Ndipo mukwena kuti muchenjere kwa mpiri. Mukwena muchenjere. Mulandu wazi kwanje ana kuchallenge ana makhoti. Ndikukuzani kuti mulandu sukuoneka. Maumboni sakupezeka. Kodi maumboni amene amafuna khoti ndi antundu wanji? Maumboni samapezeka. Ujana chechedwa mutu ujaye sama simbo na amene uja. Nzimayi wa civil servant yana menyedwa mutu ana khapidwa mutu ya simbo na amene uja. Namiwa simbo na amene uja. Achina bonikali ndo siambo nimena mamangiridwa kumazuzidwa muja. Umboni yake umene wamafuna ndi antundu wanji. Akhoti mukwena kuti so musamale nawo kwambiri. Amene wasalipo kuthandiza DPP koma alipo kufuna kugwesa DPP chimeche ndiye muchiziwe. Andi kukhoti koko kuli system yonse yokwana ya MCP. Ngati simuchenjera iniyo milandu yonse muzingokhalira kuluza. Ndipo angakhale kufufuza kwa mlandu wa kufufuza kwa ngozi ya ndege. Ngati so simutenga bwino kukhoza kukhala kopanda ntchito andi sikuphula kanthu. Malinga nimene zikuonekera apa sikuphula kanthu. Chifukwa makhoti ake ndi omwewo kumene muzikaweruza nkhaniko ngati mungapeze kuti anthu achada nachita kuphedwa. Ani ndipo funika kuti ndithu akhoti alowererepo kapena mwapanga suspect anthu ena awiri atatu. Ani sure lufana ndikuze kuti ngati simuchenjera makhoti ake ndi omwewa simukagamulira khoti milandu imene simpita nawo makhoti akunjaya makhoti ake ndi omwewa. Andi milandu imenenso ikangoyenda opanda umboni. Kunokoma munatenga anthu angapo Yabunya ndi nzake uyu wachiwiri wake komaso munapitisaso Nthenda limozi ndi ndani uyu amene anali Ax Mwanga wa polisi uyu. Mukuona mena akudoderani mena kumenyerani kumphuno akhoti akukuzani kuti mulibe maumbono okwanira. Apapo mulandu tere palibe. Amene akuena kuti apasidwe court apasidwe Eugene apasidwe Bero. Zona Ax Mwanga mene wazunzira anaba matumba cement ku Zambia kukagula matumba cement ku Zambia ndikulowa nawo muno Malawi atalowa pa border kunapezeka kuti anazatenga anyamata ake ndikuatuma after Eugene immigration atayigwira galimoto anatenga anyamata ake immigration zigawenga ndikuzituma ndikunyamuka ndikukamenyana ndi anyamata ose immigration ndikuapweteka ndikutenga galimoto ndikuirowesa muno Malawi cement kuchokera ku Zambia. Umene sunali mulandu andi umene si umboni palibe. Mene wazuzira anthu mene wazuzira china Norman Chisale mene wazuzira adadi kuwasekera ma account achina Norman Chisale kuwalanda ndalama zawo kuwasekera ma account. Milandu imene yoyo ndithu imene sikukwana milandu kuti nawa kwena kuti lero lino alowe ndelero lino kulowa kuti umboni sukupezeka. Kodi mukunza kuti niyo mukamatenga anthu amakha kuti umboni mulibe? No, anthu awawo akuchenjererani pozuka. Iniyo zikoneka kuti munachenjera pogona koma iwo akuchenjererani pozuka. Ndipo ngati simusamala ndi kuchenjeresa ndifuna ndikusimikizeni milandu yonse imene muzawapanga suspect anthu amenewa muzingobwera palibe. Muzingogwira padera. Ndifuna ndikusimikizeni milandu yonse amene anthu amenewa muzapezera muzingobwera chabe. Simuphulapo kanthu. Chifukwa iwowa akuchenjererani pozuka. Tina yankhula kuti kukanakhala kotheka kusintha cabinet yonse kunali kwabwino kusintha kuyambira ku judiciary mpaka na kukafika pansi pa cabinet wonse kunayenera kuti muthothole wonse munayenera kuti muthothole muchonse. Chifukwa sizikuthandizani. Muzifunisisa kwambiri kuonesa chilungamo kwa Malawi koma kukhoti uko kuzipezeka kuti iwo kukhotiko azikukanani. Zolinga zanu sizimakwaniritsidwa. Panopa ziko lero tikuyamika ifo kuti muli ndi mtima ufuna kutukula komatu kutukula kunafunika kuti tulukule tonse limodzi ndi MCP andi MCP apanafunika kuti ndalama zimene sana ziyendese bwino mboma munthawi yawo akuyenera kuti agwidwe amangidwe andi ndalama alandidwe ndalamayo ibwerere mboma igwire ntchito zitukuko. Koma mukaona kuti mene munalowera iniyo palibe wina aliyense amene wagwidwa pa nkhani yakukhuzani mulandu koma ni ndalama zingati zimene zinasowa 17 trillion ndalama imene inagwira ntchito yanji. Koma ngongole imene mubweze ndinu ya DPP. Iniyo kwanu kukhale kukonza zinthu anzana zingobwera zingononga. Are you sure? Are you serious? No, mukwena kuti muchitepo action osamango yankhula. Abambo Nomani, mukwena muchite action anthu osuwanyengerera za Kaisare zikhale za kwa Kaisare. Za kwa Yehova zikhale za kwa Yehova. Nthawi zambiri ulamuliro wa kuthupi kusogoza kwambiri Yehova zinthu sizimayenda.
pakufunika mpene kwa mpene.